Mehmet o keklik yağlı ha Mehmet. Keklik. Sen bunu bir ay sonra gör bak. Benim o diğeri daha cesur duruyor. Efendim? O küçük daha cesur sanki. O böyle. Bambaşka küçük ne demek? Küçük tırrıktır onun yanında. Kekliği arıyor. İkisi de yerde kekliği arıyorlar. Tamam bu hangisi? Bu küçük keklik yabanda keklik bunu altında görürse daha güzel sever. Bu kekleri bir hava götürün.